Blung hlâo ƀing ta kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng ƀing ta tơlơi rơnŭk rơnua hiam drơi jăn suaih pral. Mơ̆ng anai pơklŏn rơgao truh kơ mơguah anai, jing guah hrơi hiam klă abih bang ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ ƀing djru bruă amăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta. Kơkuh kơ abih bang ƀing djă bruă amăng plơi. Kơkuh kơ abih bang phung ƀing djru đaŏ ƀing ta, čơdơ̆ng mơ̆ng čơđai truh kơ ƀing tha. Abih bang ƀing ta rai ƀơi anăp Ơi Adai kiăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt amăng hră tơlơi adoh ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt mrô 1. Akŏ ñu bơni hơơč anăn Yang Yêsu Krist. Ƀing ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, jơlan 3, ƀing ta pơdơi bruă, ƀing ta tŏ tui jơlan 3, jơlan 4. Kiăng tơlơi đaŏ, kiăng pơklă tơlơi đaŏ ƀing ta. Găn mơ̆ng phung ƀing djru đaŏ ƀing ta pơđŏk hrŏm hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ be̱r gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam, kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih, kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Ƀing ta sa ai hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta iâu laĭ pŏk mông jơnum. Abih bang ƀing ta nao pơ anăp Ơi Adai. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, tơlơi khăp pap Ih prŏng biă mă. Abih amăng thŭn 22, Ih dưi djă kơ̆ng rơ̆ng pioh ƀing gơmơi dưi hơdip truh pơ mông anai, yua kơ tơlơi khăp, tơlơi pap Ih mơ̆ pha brơi. Yang sat hăng măt kơman, gơñu ƀu brơi gơmơi hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, kŏn pha brơi gơmơi tơlơi suaih pral hiam jăn ôh. Ñu kiăng pơrăm, kiăng pơrai drơi jăn gơmơi, hăng bơngăt gơmơi nao tơlơi răm rai. Samơ̆ tơlơi khăp pap Ih hmâo gum grŏp kơ yŭ čang mơyang Ih, gang brơi amăng sa thŭn rơgao. Brơi gơmơi dưi găn laih, dưi bưp laih tơlơi mơak, tơlơi rơngot hning, tơlơi tơnap tap, tơlơi ruă nuă, tơlơi rŭng răng, tơlơi kơƀah ƀap, hăng tơlơi gleh glan, hăng tơlơi mơak mơai. Gơmơi găn laih. Phŭn kyâo ñu khŏm hmâo iă, hmâo hơjan, khŏm hmâo angin. Phŭn kyâo jăp. Đaŏ mơ̆ng rai mơ̆n, Ih brơi tơlơi lông lăng, Ih brơi tơlơi truh djŏp mơta kiăng lông lăng tơlơi đaŏ gơmơi. Bơni Ih hmâo djă kơ̆ng rơ̆ng pioh gơmơi truh mông anai. Gơmơi bơni kơ Ih lu biă mă. Ơ Ơi Adai ah, amăng thŭn rơgao gơmơi hơdip, hmâo tơlơi ngă bơrơngot kơ Ih lu biă mă. Hmâo tơlơi ngă ruă pran jua Ih lu biă mă. Rơkâo Ih pap brơi gơmơi lah. Gơmơi čơdơ̆ng rơbat nao amăng thŭn phrâo. Lơ 1 blan 1 kiaŏ tui thŭn blan kơ Yuan hăng Khač. Gơmơi rơkâo mơ̆n dŏ hrŏm amăng čar Việt Nam, yap kơ thŭn phrâo mơ̆n. Ơ Khua Yang ah, pơ anăp anai gơmơi ƀu thâo hơget tơlơi či truh. Rơnŭk rơnua rŭng răng, hơ̆k mơak ƀôdah tơlơi rơngot hning, ruă nuă ƀôdah suaih pral, đĭ tui ƀôdah trŭn tui. Hơget tơlơi truh pơ anăp anai gơmơi ƀu thâo tah. Samơ̆ ơ Khua Yang, gơmơi jao gơmơi pô dŏ amăng Ih, kiăng đuaĭ tui Ih, rơbat tui Ih. Ih nao hlâo gơmơi tui mơ̆ng rŏng. Ih či bưp tơnap tap, gơmơi bưp tơnap tap. Ih bưp tơlơi rơngai, gơmơi tơlơi rơngai mơ̆n. Ih hmâo găn laih đưm dih tŭ tơnap tap, ră anai gơmơi rơbat amăng jơlan Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai mơyang wai lăng gang gơmơi nao rĭm hrơi. Hră hiăp čih laih, Khua Yang či wai lăng gơmơi, gơmơi ƀu hmâo kơƀah hơget sa mơta hơget ôh. Wơ̆t tơdah găn amăng tơnung tơu tơlơi djai, gơmơi ƀu huĭ ôh, yua kơ Jrai kơ anŭn Ih pơalum gơmơi. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Amăng thŭn phrâo gơmơi jing rơbat nao, gơmơi či ngă tơlơi pơư pơang anăn Ih. Gơmơi či ră ruai pơhaih anăn Ih. Ơ Khua Yang ah, rơkâo Ih pap brơi amăng thŭn rơgao laih. Gơmơi čơdơ̆ng amăng thŭn pơ anăp anai gơmơi kiăng kơnang biă tơlơi mơyang Ih. Tui hăng asar đeh gơmơi ƀu dưi blah glaĭ hăng asar kiăng, ƀu dưi blah glaĭ yang sat ôh. Yang sat lu mơnit hơdră ñu plư. Amăng YouTube, amăng Facebook, amăng Zalo, laih anŭn amăng máy vi tính, laih sĕp sŏp djŏp mơta, amăng tơlơi sĭ mơnia drơi čan, amăng tơlơi mơta lăng, mơ̆ kiăng, laih anŭn Amăng pran jua kiăng hăng tơlơi hơdip mơ̆n. Ƀơi lŏn tơnah anai, bŏ blai, bŏ blai. Ñu jak, ñu iâu kơ abih bang ană mơnuih kiăng đuaĭ tui jơlan ñu. Biă mă ñu hrơi anai lu sa. Rơgla lu dua. Amăng klâo hrơi Tết anai. Hmâo tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi soh sôn, thông hiô, ngui ngor, pơrai dram gơnam, pơrơngiă prăk kăk, kiăng kơ hrăp asar kiăng. Ơ Ama hơi, ƀing đaŏ Ih tơdu wơ̆t, kiăng hluai tui lŏn tơnah, kiăng hlao tui lŏn tơnah kiăng. Anai jing sa tơlơi lông lăng, jing sa tơlơi plư mơ̆n. Samơ̆ bơni Ih Khua Yang brơi hrơi lơ 1 blan 1 anai djơ̆ hrơi tơjuh. Gơmơi hmâo pơgop bĭt, hmâo tơlơi jơnum, kiăng kơkuh pơpŭ tơlơi bơni Ih, kiăng pơtă pơtăn, hăng yang kơ̆ng rơ̆ng pioh, ƀing đaŏ Ih ƀu rơbat nao tui hăng yang sat ôh. Samơ̆ ơ Ama, gơmơi ngă, gơmơi pơtô, gơmơi blang, tui anŭn yơh. Samơ̆ gơmơi ƀu dưi kơ̆ng pran jua arăng ôh. Samơ̆ ơ Khua Yang Yêsu ơi, rơkâo Ih dŏ bĭt, ƀing đaŏ kơ Ih sĭt. Djă kơ̆ng rơ̆ng pioh, wai lăng hăng gam ƀing gơmơi. Ƀu hmâo pô lĕ amăng tơlơi plư yang sat, amăng dŭm hrơi Tết ơ Khua Yang. Hrơi mơ̆ng dơ̆ng nao jơnum gum kơkuh pơpŭ. Yua kơ amăng adai amăng lŏn tơnah, ƀu hmâo yang tah prŏng hloh dơ̆ng. Lĕ amăng lŏn tơnah ñu lĕ hmâo yang Phật, yang Cao Đài, yang Bahai, yang Ña Tơgrai, yang Sep Sop, ană čư̆ čan gơmơi, yang čư̆ ia, yang sưng rông. Samơ̆ ơ Ama, gơmơi hmâo kơnơ̆ng hơjăn Ih jing yang lăp ñu đaŏ, lăp pŭ, lăp tuh bơni, lăp hmư̆ pơhiăp, lăp ngă tui tơlơi Ih kiăng. Kâo rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang amăng adai amăng lŏn tơnah anai. Dŏ hrŏm hăng abih bang gơmơi. Pha brơi tơlơi mơyun hiam rĭm čô gơmơi. Tuh lŏn hiam rĭm čô gơmơi. Ƀơi mơguah anai jơnum. Blung hlâo Ih dŏ pô git gai wai lăng. Mơ̆ng anŭn hmâo hơdră khul khul adoh gong brŏ. Ih djru bĕ ƀing gong brŏ. Djru kơ tơlơi adoh. Ih djru bĕ tơlơi adoh ha bah. Kiăng adoh bơni kơ Ih. Amăng tơlơi adoh anŭn jing boh pơhiăp mơyang. Tơma pran jua ƀing adoh hmư̆. Rĭm čô či mă tŭ pran kơtang hăng tơlơi mơyang mơsêh Ih. Tŏ tui dơ̆ng gơmơi či hmư̆ pơhiăp. Kơnang Yang Hiam Ih pô pơtô blang pơhrăm brơi kơ gơmơi. Laih abih bang bruă gơmơi ngă hrơi anai kiăng pơư anăn Ih. Ih dŏ bĭt mơ̆n klăm kơnh, hmâo tơlơi jơnum prŏng, kar kaĭ mơ̆n. Kơnang Yang Hiam Ih dŏ ƀơi ding kơna Ih. Ama Phuni, Wên, brơi tơlơi mơyang Ih djru ñu, laih anŭn pô wai lăng mă kơnang. Tŏ tui abih bang bruă, amăng hrơi anai, kiăng ngă pơư anăn Ih. Gơmơi čô pơyơr abih bang hơdră gơmơi kơnơ̆ng jơnum anai. Ăt hmâo mơ̆n yang sat ñu rai, ăt hmâo mơ̆n tơman ñu truh, ñu kiăng pơrăm pơrai ƀing gơmơi. Hăng anăn Yêsu Krist, gơmơi rơkâo tơlơi dưi mơyang, pô đĭ yang sat Satan, pô rĭm tơman đuaĭ ataih gơmơi. Kiăng gơmơi mă tŭ pran kơtang Ih pha brơi. Gơmơi bơni Ih, iâu laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Amen. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta dŏ be̱r. Ƀing ta tŏ tui, ƀing ta lơ̆k mơ̆ng hră tơlơi adoh, ƀing ta adoh mrô 42. Akŏ ñu, ñu jing pô hiam hloh kơ abih bang. Tŏ tui ƀing ta adoh anai, kâo kơ ƀing čơđai prăp met amăng tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Ƀing ta adoh abih jơlan ƀing ta ƀu pơdơi bruă ôh. Tŏ tui ƀing ta pioh mông kơ ƀing čơđai prŏng čơđai anet adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai amăng hră Tơlơi Adoh Čơđai mrô 500, mrô 282, akŏ ñu rơbat hrŏm Yêsu. Ƀing ta bơni kơ tơpul čơđai hmâo adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta tŏ tui ƀing ta đŏk plih nao rai amăng hră tơlơi adoh ƀing ta mrô 3. Amăng hră tơlơi adoh mrô 3, akŏ ñu dua jơlan. Kâo đŏk hlâo ƀing ta đŏk tŏ tui. Hiam mơak yơh kơ hlơi mơnuih ƀu ngă tui tơlơi hiăp ƀing sat ƀai pơtô, ƀu rơbat tui ƀơi jơlan ƀing sat ƀai, kŏn dŏ hơbĭt lơi ƀơi anih ƀing mơnuih ƀrưh hmiah kơ Ơi Adai. Samơ̆ ñu mơak amăng tơlơi juăt Ơi Adai, laih anŭn dŏ pơmĭn kơ tơlơi juăt anŭn hrơi hăng mlam. Ñu anŭn jing kar hăng sa phŭn kyâo čăt ƀơi hang ia, ñu pơboh djơ̆ tui bơyan ñu. Hla ñu ƀu thâo gliu ôh, amăng abih bruă ñu ngă jing soh sel. Samơ̆ ƀing sat ƀai ƀu djơ̆ kar hăng anŭn ôh, gơñu jing kar hăng adrăng pơdai kơ angin puh pơđuaĭ đôč. Ƀing mơnuih sat ƀu dưi klaih ôh mơ̆ng tơlơi Ơi Adai phat kơđi. Ƀing mơnuih soh ƀu dưi yap mŭt hrŏm hăng mơnuih tơpă lơi. Khua Yang kơčang wai lăng mơnuih tơpă hiam, samơ̆ mơnuih sat ƀai či răm rai. Abih bang rĭm čô ƀing ta kar hăng triu jrŏk jơlan laih. Rĭm čô tui jơlan gơñu pô. Khua Yang pioh laih ƀơi Ñu abih tơlơi soh sat ƀing ta. Ƀing gih mŭt bĕ ƀơi bah amăng jang kơnă, yua kơ bah amăng jang nao kơ tơlơi răm rai jing hluai, laih anŭn jơlan nao kơ tơlơi răm rai jing prŏng, hmâo lu mơnuih nao jơlan anŭn. Samơ̆ bah amăng jang kơnă, laih anŭn jơlan anet ba kơ tơlơi hơdip, laih anŭn ƀiă mơnuih ƀuh gơñu. Yêsu laĭ glaĭ: Kâo jing jơlan, tơlơi sĭt, laih anŭn tơlơi hơdip, ƀu hmâo ôh mơnuih dưi nao pơ Ama, tơdah ƀu nao mơ̆ng Kâo. Kâo laĭ sĭt biă mă kơ ƀing gih, hlơi pô hmư̆ hiăp Kâo, laih anŭn đaŏ kơ Pô pơkiaŏ rai Kâo, ñu či hmâo tơlơi hơdip nanao. Ñu ƀu nao ôh pơ tơlơi phat kơđi, samơ̆ ñu găn mơ̆ng tơlơi djai nao kơ tơlơi hơdip. Ƀing ta hmâo pơđŏk laih anŭn jing amăng hră Tơlơi Adoh Hơđăp mrô 1, laih hră Êsai črăn 53, lan 6, hră Mathiơ črăn 7, lan 13 truh lan 14, hră Yôhan črăn 14, lan 6, črăn 5, lan 24. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră amăng tơlơi jơnum guah anai ƀing ta pioh mông kơ ƀing hlăk ai hlăk krah pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi adoh mrô 538, akŏ ñu rơbat kơjăp tui Khua Yang. Bơni kơ tơpul adoh hmâo pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta tŏ tui hơdră ƀing ta, ƀing ta nao kơ tơlơi pioh mông iâu laĭ pơala. Blung hlâo ƀing ta iâu laĭ kơ ding kơna Ơi Adai, amăng anŭn hmâo ding kơna Ơi Adai dŏ ƀơi sang Ơi Adai klôm. Truh kơ ding kơna Ơi Adai amăng tơpul pơala ƀing ta thâo laih gơñu dôm čô. Laih anŭn ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Amăng anŭn klâo boh sang anŏ, hrŏm hơbĭt hăng ană bă ƀing gơñu. Čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt pha brơi tơlơi suaih pral, tơlơi rơgơi kơhnâo, tăt gai wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta. Laih anŭn tŏ tui dơ̆ng kơ ƀing pô pơtô pơyơr, ăt djru bruă hrŏm hơbĭt tơkrah sang Ơi Adai ƀing ta mơ̆n. Laih anŭn ƀing ăt hlăk hrăm pơhiăp Ơi Adai, čang Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt hăng gơñu, djru gơñu dưi giŏng hĭ hlăk pơtăp pơhrăm, kiăng mă bruă kơ Ơi Adai. Laih anŭn ƀing tha sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ƀing ta 12 čô. Laih ƀing ta ăt iâu laĭ kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta mơ̆n rĭm boh plơi, rĭm boh sang Ơi Adai, kiăng kơ ƀing djru đaŏ ƀing ta dŏ kơjăp, tong ten amăng tơlơi đaŏ kơ Ơi Adai mơ̆n. Laih ƀing ta iâu laĭ kơ hrơi anai mơ̆n, hmâo tơlơi jơnum, jơnum pơđĭ ai, tơkrah ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng ƀâo Êđer ƀing ta, ta ăt hơdơr iâu laĭ ba. Laih anŭn hrơi mơgi mơ̆n jing iâu tơlơi jơnum ƀing hlăk ai, tơlơi jơnum Tết, ƀing ta ăt iâu laĭ brơi mơ̆n. Ƀing ta ăt iâu laĭ kơ amăng blan 4 pơ anăp anai sang Ơi Adai ƀing ta pơmĭn, kiăng kơ hmâo tơlơi Yuan iâu truyền giảng amăng tơkrah sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta, čang rơmang ƀing ta ăt iâu laĭ djru mơ̆n. Ƀing ta ăt iâu laĭ brơi kơ pô wai lăng sang Ơi Adai ƀing ta, ta thâo laih, hrup hăng lĕ nŏng ơi mơ pơ anai, hăt sang anŏ ñu čang Ơi Adai ăt dŏ hrŏm hơbĭt hăng ñu mơ̆n. Laih anŭn lu hơdră pơkŏn mơ̆n, tăp năng ƀing ta pô iâu laĭ pơala, kiăng kơ iâu laĭ djru. Amăng anai ƀu hmâo ôh pô čih hră rai amăng kiăng iâu laĭ djru ƀơi mơguah anai. Anŭn jing ƀing ta hơdơr iâu laĭ kơ sa čô, pô anăn ñu Hơlai. Ƀing ta iâu laĭ brơi ñu, čơdơ̆ng mơ̆ng ñu hmâo tơlơi khăt, truh kơ ră anai ñu hmâo tơlơi čang kơ hrup hăng lĕ dưi jum glaĭ, ƀiă anai kơnh, rơkâo ih dŏ glaĭ pơ anai. Mông anai ƀing ta nao hơdră amăng tơlơi pioh mông iâu laĭ, rơkâo kơ tha sang yang ơi Tưng pioh mông iâu laĭ pơala. Ƀing ta sa ai hơbĭt kŭp akŏ anai ta iâu laĭ amăng pran jua grăp čô ƀing ta. Haleluya. Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao, hlŏng lar mơ̆ng adih. Ih jing phŭn tơlơi khăp, tơlơi pap prŏng prin biă mă, gơmơi ƀu tơhmô tơlơi khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng ană mơnuih gơmơi lĕ mơ̆ng tơlơi soh. Ih wơr wir rŏng kơ gơmơi laih. Tơlơi khăp anŭn yơh, ơ Khua Yang, Ih brơi Ană Yang Yêsu trŭn tơnah anai mă hĭ jih jang ană mơnuih gơmơi, laih tŭ tơlơi gleh tơnap, djai kơyâo pơkăl, laih hơdip glaĭ. Mơ̆ng tơlơi anŭn yơh, ơ Khua Yang, Ih ruah Ih iâu kâo pô wơ̆t kơ abih bang ană mơnuih gơmơi tar ƀar tơnah anai, jing ană plei pla Ih. Mơguah anai, ơ Khua Yang, gơmơi hơ̆k mơak mă Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng thŭn 2022 mơ̆ng lăng glaĭ tơlơi hơdip gơmơi. Amăng anŭn ăt hmâo mơ̆n tơlơi tơnap tap, ăt hmâo mơ̆n tơlơi gleh, ăt hmâo mơ̆n tơlơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi hơdip grăp čô gơmơi. Samơ̆ nanao gơmơi hơ̆k mơak amăng Ih pô. Yua mơ̆ thâo krăn, ơ Khua Yang, gơmơi dŏ hơdip tơnah anai ƀu sui gơmơi ôh. Gơmơi khŏm găn ƀiă mông ƀiă hrơi đôč. Samơ̆ tơlơi Ih ƀuăn gơmơi amăng tôm hră boh hiăp Ih, dêh čar pơtao Ih pơ anăp anai gơmơi či dŏ nanao hlŏng lar. Tơlơi anai tơlơi čang rơmang prŏng kâo wơ̆t kơ abih bang ƀing đaŏ Ih tar ƀar tơnah anai, ơ Ama. Mơguah anai, ơ Khua Yang, sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, laih anŭn jum dar ƀơi dêh huĭ grek gơmơi, hmâo mông jơnum kơkuh pơpŭ Ih mơguah anai, ơ Khua Yang. Gơmơi rai pơ anăp Ih, đĭ kơ pơjing pơ anăp Ih Ama hơi. Gơmơi ah in Ih pô jing Ơi Adai gơmơi, yua mơ̆ng tơlơi khăp Ih, yua mơ̆ng tơlơi pap Ih yơh, gơmơi đĭ kơ gơmơi pơjing Ama. Rơkâo amăng tơlơi, amăng drah yom Yang Yêsu ơi, gơmơi ah in kơnang. Ơ Khua Yang, gơmơi pơklaih, gơmơi hmâo tơlơi hơdip ƀu djơ̆ kơ gơmơi, gơmơi ngă hiam gơmơi pô ôh. Yua gơmơi thâo krăn amăng tơlơi khăp pap prŏng Ih, ơ Ama. Gơmơi lăp kơ djai, lăp kơ rơngiă laih, lăp kơ luč abih bang laih. Samơ̆ tơlơi khăp anŭn yơh, ơ Khua Yang, Ih pơklaih gơmơi mơ̆ng hlŭn sat, pơrơngai gơmơi mơ̆ hơi. Mơguah anai, ơ Khua Yang, jing kơ gơmơi nao anăp Ih, amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ mơguah anai, gơmơi ah in kơnang đĭ kơ jang Ih mơ̆ hơi. Blung hlâo, Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai Ih, djŏp djang anih, tah ƀar tơnah, pơnik ñu sang Ơi Adai ta, čar ta ñu, lĕ sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi, Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng Ih gŏm krôp mơ̆n, čang bruă Ih đĭ tui kơ prŏng mơ̆. Kăm anŭn dơ̆ng dŏ hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai, kơ arăng ding kơna Ih wai lăng sang Ơi Adai, rĭm kơ anih amăng čar Việt Nam gơmơi, laih amăng tơpul ding kơna git gai amăng bruă sang Ơi Adai klôm gah Bắc tih, laih dơ̆ng tơpul ding git gai wai lăng gah bruă gah klôm miền Nam gơmơi, ră anai kơ ñu pĕ 29 čô, amăng git gai wai lăng anŭn sang dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n. Tơl mơ̆n ơ Khua Yang ƀing tơpul pơala tơña laĭ gơmơi, amăng anŭn Ih dŏ hrŏm hơbĭt ding kơna Ih kơ ñu rơma čô, amăng pơala brơi kơ ană čư̆ čan gơmơi ƀai gơmơi, amăng Yuan tơ̆ng krah tơña laĭ gơmơi, amăng anŭn ding kơna Ih mục sư Phúc, amăng ding kơna mục sư Pơneng, ding kơna Ih mục sư Uyên, laih mục sư Thiên, laih dơ̆ng ding kơna mục sư Blik, kơ mơ̆n sang hơbĭt ñu mơ̆n čang hmâo pran jua suaih pral. Kơ mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu Ih dŏ hrŏm hơbĭt ñu mơ̆n, kơ ding kơna Ih, rĭm boh tỉnh, hmâo laih amăng tơlơi kơ arăng rơngiă tơlơi mĭn, kơ mục sư Hơtĭ anŭn, Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt ñu mơ̆n, čang hmâo pran jua đơ̆ng rơnŭk rơnua, wai lăng kơ ñu kơ mơ̆n hăng tơlơi rơnŭk rơnua mơ̆ kơnung mơyang Ih. Amăng anŭn dơ̆ng Ih dŏ hrŏm hơbĭt sang Ơi Adai, wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, amăng anŭn ding kơna Ih, ơi Misen, kơ yă Misen, kơ sang anŏ ñu kơ mơ̆n, sang dŏ hrŏm hơbĭt wai lăng kơ kơ mơ̆n. Amăng djru bruă, Maglian, Daniel, Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n, čang hmâo pran jua suaih pral mơ̆n, kơ bruă Ih amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi gưl anai. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n Tô Vier, hrup hăng ơi Bưk, ơi Lna, ơi Tuñ, ñu nao tơ̆ng krah huĭ ning grai gơmơi. Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt, Ih wai lăng, djru kơ ñu kơ mơ̆n mơ̆ kơnung mơyang Ih, sĕ đĭ lăn bat, hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ih dŏ hrŏm hơbĭt ñu mơ̆n ƀing ƀu tŭk thŭn hŏk ñu 17 čô. Kơ kơ mơ̆n nao rĭm boh anih tơ̆ng krah huĭ ning grai gơmơi. Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆ hơi. Ih dŏ hrŏm hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang ta sang yang čô hội plei Breng gơmơi. Amăng anŭn ơi Ưn, kơ arăng ơi Khư, ơi Thuyên, ơi Thê, amăng anŭn ơi Mi Chun, kơ pô Ma Khanh, Ma Ngŏk, Ma Juin, Ma Êm, Mi Ben, ơi Nia, gơmơi 12 čô gưl păn anai, mơyăt kơbat či abih laih. Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt djru kơ mơ̆n. Amăng anŭn kăk ƀang dơ̆ng, amăng anŭn ƀing thal tha ral ai krah ƀing čơđai, ñă bruă đah ngoai, ñă bruă đah kơmơi kơ mơ̆n, Ih sang dŏ hrŏm hơbĭt Ih wai lăng, Ih gŏm krôp hăng čang ŭt kơ mơyang Ih pha brơi tơlơi hnâo hnăk rơgơi rơgă kơ mơ̆n mơyang Ih. Kơ mơ̆n dơ̆ng ơ Khua Yang Yêsu Ih dŏ hrŏm hơbĭt djru mơ̆n, jing kơ wai lăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi, kơ arăng ơi Mâo, djru kơ ñu hiam čơ suaih pral, ƀing sô sang, ƀing kơ wai lăng sĕ, laih anŭn sĕ să ia bai, amăng anŭn dơ̆ng, ăt hmâo mơ̆ng ƀing đaŏ Ih, ră anai tơ̆ng krah plei pla gơmơi, rĭm boh anih, rĭm boh anŏ jơnum, amăng plei Brel, plei Jut 1, plei Jut 2, Klah, Blang 1, Blang 2, Blang Tŏng, Blang 3. Kơ arăng plei Breng 1, 2, 3 gơmơi, B6, B7, B1, B2, rĭm boh jơnum Ih dŏ hrŏm hơbĭt, amăng anŭn ƀing đaŏ Ih, ñu đuaĭ tui đih sat mơ̆ čang, Ih wai lăng Ih kơ ñu mơ̆n, djru kơ ñu kơ mơ̆n, čang kơ ñu rơbah tui, tơm tơlơi Ih pơtă pơtăn, bơni kơ ñu ƀing lui tơlơi đaŏ. Ơ Khua Yang, Ih pô hơdơr pran jua kơ ñu, čang hơdơr wơ̆t tơlơi Ih pô mơ̆ kơnung mơyang Ih. Amăng anŭn ăt hmâo ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi kơ ñu khăt. Ơ Khua Yang, Ih hơdơr ñu mơ̆n, čang ñu hơdip hiam klă, laih hơdip tong ten amăng tơlơi đaŏ, anŭn yơh, sang Ơi Adai tŭ jum kơ ñu, čang ñu wơ̆t glaĭ amăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơ̆, Ih hơdơr ƀing hmâo tơlơi khăt rĭm boh plơi. Amăng anŭn ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi ƀơ̆ng mơñum, măt pai, laih anŭn ƀơ̆ng ngă tui đih sat mơ̆ čang, Ih hơdơr mơ̆n, Ih djru kơ ñu kơ mơ̆n čang thâo plih. Ơ Khua Yang, yua rơnŭk hnal tuč laih, gơmơi thâo laih rơnŭk anai, rơnŭk amăng hră tơlơi pơhiăp Ih čih hơdơr gơmơi tơlơi ƀu kơnăl, lăng arăng blah wang amăng ană čah hlŭn, tơlơi ư̆ pa kheng klin, tơlơi arăng ngui ngơr mơak mơnah anai, lu tơlơi truh mơnah sĕp sop. Ơ Khua Yang, anai jing tơlơi ƀu kơnăl hlâo čun rai. Anŭn čang kơ ñu wơ̆t glaĭ, đaŏ Ih pô mă tŭ anăn Ih, anŭn ñu či hmâo tơlơi pơklaih, či hmâo tơlơi hơdip kơ mơ̆n. Amăng anŭn hmâo ƀing đaŏ Ih ră anai, rĭm boh plơi, hmâo tơlơi kơ arăng ñă hiăp laih. Ih djru kơ ñu mơkă ñu čang ñu gir eng hĭ, kơ čă tui boh hiăp Ih lăng truh ñă kông, lu ƀing ñă kông laih, lăng truh tơlơi pơkŏl. Ơ Ama, lu mơnơ̆ng klon gao, mơ̆ lăng tơlơi 19 kăp, kơ arăng hmâo tơlơi kơ arăng lĕ mơ̆ng dŏ kơ glai, samơ̆ lu kăp kŏn kơ arăng lu lĕ rơbuh mơ̆ng tơlơi soh. Ơ Ama, Ih pô mơ̆n hơdơr djru kơ ñu kơ mơ̆n čang čô arăng kơčăng. Ƀing nik ƀing ngoai tơm ră anai mơ̆ kơnung mơyang Ih, čang ñu hluh, ơ Khua Yang, dŏng plơi nao, či hmâo tơlơi mơyŭn hiam Ih pô kơ mơ̆n mơ̆. Mơguah anai dơ̆ng mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu, Ih hơdơr djru mơ̆n kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi. Čar ta čar ñu kơ mơ̆n, ơ Khua Yang, mă trung ương truh huyện xã tỉnh gơmơi. Ră anai ñu ƀu thâo krăn Ih ôh. Lu wơ̆t ñu anih, anai ñu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua, samơ̆ anih kŏn hmâo tơlơi khă găn, yua tơlơi đaŏ Ih pô mơ̆. Anai jing bruă yang sat. Ih pô mơ̆n, kơ kơnuk kơna Việt Nam gơmơi čang thâo krăl Ih, Ih ruah iâu ñu mơ̆n, čang thâo đaŏ Ih kơ mơ̆n mơ̆ hơi. Čang brơi rơngai tơlơi đaŏ, čang git gai lăng djơ̆ anai pla čang. Anai yơh jing kơ bruă, Ƀing ană plơi čang amăng bruă kar tơngkrah čar Việt Nam gơmơi, ơ Khua Yang rơnŭk rơnua anai. Amăng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang, Ih srăng dŏ hrŏm hơbĭt djru mơ̆n, kar hăng bruă, kar hăng ră anai mơ̆n, jing bruă tơlơi jơnum, ơ Khua Yang kar ƀuh leng, mơ̆ng ding kơna Ih, kar hăng Ama Phuni, ñu rai kar djru, kar đĭ ai, kơ sang Ơi Adai lu Breng gơmơi klăm kơnh, Ih srăng dŏ hơbĭt djru mơ̆n, kơ abih bang đaŏ čang prăp pre, pran jua tơlơi mĭn, tơlơi nao amăng tơlơi jơnum anai kơ mơ̆n Khua Yang Ih mă bruă. Tŏ mơ̆n ơ Khua Yang kar la dơ̆ng mơ̆n, ƀing hlăk ai hlăk krah, kar ngui ngơr amăng kar thŭn, kar hăng Tết anai, srăng dŏ hơbĭt djru kơ mơ̆n, amăng abih bang bruă tơlơi ñu tổ chức, tơlơi hơget bruă ngă, ơ Khua Yang Ih dŏ hơbĭt Ih pha brơi tơlơi hơnâo hơnăk kơ ƀing git gai lăng ƀing hlăk ai. Tŏ mơ̆n Khua Yang pơ anăp anai hmâo tơlơi mĭn laih, ơ Khua Yang blan pă anăp anai hmâo tơlơi ră ruai hiam Ih, tui yang tơngkrah plơi Breng gơmơi, anai jing bruă prŏng. Ơ Ama, tơdah ƀu hmâo Ih dŏ hơbĭt nao hlâo gơmơi ôh, gơmơi ƀu thâo ngă sa mơta hơget ôh, gơmơi ăh Ih pô, gơmơi mĭn glaĭ, ƀuh glaĭ abih bang bruă anai kơ gao. Tơdah Ih Yang Hiam ƀu dŏ hơbĭt gơmơi ôh, Ih ƀu nao hlâo gơmơi ôh, Ih pô yơh dŏ hơbĭt gơmơi djru gơmơi, gơmơi či dưi abih bang bruă Ama. Pơ anăp anai rơkơi mơ̆n Khua Yang. Ih pơit ling jang hiam, Ih dŏ jum dar sang Ơi Adai gơmơi, dŏ jum dar plơi pla gơmơi, kar mơ̆ng lăng gơmơi amăng tơlơi plơi plĕč yang sat rơnŭk rơnua tơlơi anai, ñu ƀu rơnŭk rơnua gơmơi ôh Ama hơi. Mơguah anai mơ̆n ơ Khua Yang Ih dŏ djru dŏ hơbĭt djru mơ̆n kơ ƀing ruă duăm. Ană đih sang jrao Ih thâo laih, ơ Khua Yang rĭm boh plơi, gơmơi ƀu thâo anăn ôh, Ih thâo abih bang laih. Ih ăh ngăn ka Ih dưi pap đĭ tơlơi pơsuaih tơlơi ruă ñu kar mơ̆n. Hrup amăng plơi, ti hội plơi Breng gơmơi hmâo kar hăng ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi ruă ră anai. Ƀu thâo ƀat yua ôh, hrup mơ̆ng ding kơna Ih Lưk hmâo tơlơi ruă, hrup plơi Jut gơmơi ăt hmâo mơ̆n yă Guôn, hmâo tơlơi ruă mơ̆n, kar yă Hrel, lu ƀing tha rơma, ơ Ama, hơdơr djru kơ ñu kar mơ̆n. Hmâo sa čô mơ̆n ñu ră đĭ rơguah anai, ơ Khua Yang čang tŭ yum. Anai yơh bruă, anai jing kơ bruă sa, ƀing tha sang yang, wơ̆t kơ ƀing đaŏ kar mơ̆n. Wơ̆t ană mơnuih gơmơi ƀu hluh bruă tơlơi khăt, wơ̆t tơlơi tŭ yum, ơ Ama. Abih bang bruă mơnăp anai čang gơmơi ngă, djơ̆ tui hăng tơlơi juăt Ih pơtă pơtăn Ama. Anai yơh, ơ Khua Yang, wơ̆t gơmơi dŏ kơƀah. Gơmơi ƀu hluh ôh bruă anai, samơ̆ Ih djru kơ ƀing tha sang yang čang hluh. Hrơi tŭ yum, lĕ hrơi khăt, lĕ hrơi tŭ yum kar mơ̆n. Čang kơ lăng tơlơi hơdip kơ pô anŭn, čang hmâo pran jua kar tong ten, pran jua kar kơjăp, pran jua kar gir amăng tơlơi kơkuh pơpŭ Ih, anŭn yơh. Pơkă dôm blan lĕ tŭ yum glaĭ Ama. Mơ̆ng mơyang dŏ hơbĭt abih bang bruă anai Ama hơi. Mơ̆ng anai ơ Khua Yang dôm gơmơi wơh kâo kơnang anai kơ pơjing Ih guah anai ƀơi tơngan kâo jao ƀơi tơngan anŏ Ih, Ih hmư̆, Ih laĭ glaĭ, Ih pap rĭm tơlơi wăt, tơlơi tŭ, tơlơi mơ̆n gơmơi kơ gao. Anai anăp dơ̆ng srăng dŏ hơbĭt gơmơi lăng gơmơi thŭn 2023 anai kar mơ̆n Ih nao hlâo abih bang bruă Ama hơi. Mơ̆ng anai kâo jao abih bang tơlơi wơh kâo kơnang anai kơ pơjing Ih guah anai ƀơi tơngan anŏ Ih. Kâo iâu laĭ pran jua ñu klaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀing ta nao ƀơi anăp Ơi Adai amăng tơlơi pơyơr dram gơnam ƀing ta, ƀing ta bơni kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta lăk amăng hră tơlơi adoh mrô 134, ƀing ta adoh hrŏm hơbĭt, kâo kơ tha sang yang, ơi Ưn, ơi Thuyên, ama Ngọc, ama Khanh, mă tơlơi pơyơr. Ƀing ta adoh jơlan sa, jơlan dua. Kâo kơ tha sang yang Ơi Thuyên pioh mơ̆ng iâu laĭ. Pŭ bơni hơơč Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ adai adih. Gơmơi thâo tơlơi khăp, tơlơi pap Ih, Ơ Adai ah. Hmâo pap brơi abih bang ƀing gơmơi amăng sa rơkăm gơmơi dŏ hơdip lŏn tơnah anai, ơ Khua Yang. Yua gơmơi dŏ hơdip amăng lŏn tơnah anai, ơ Adai, hmâo găn kơ gao lŏm ta tơlơi gleh, tơlơi tơnap tap. Truh kơ abih bang ƀing gơmơi nanao rĭm hrơi đe sar lŏn tơnah anai. Gơmơi pô ƀu hmâo tơlơi dưi ôh, Ih hmâo tơlơi dưi abih bang, ơ Khua Yang. Yua gơmơi thâo krăn Ih pô, Ih pơjing kơ abih bang mơnơ̆ng mơnuă lŏn tơnah. Ih brơi ană mơnuih gơmơi hơdip, brơi ană mơnuih yua. Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo hơdơr Ih sa sen, ơ Khua Yang. Mông anai djru kơ abih bang ayŏng adơi gơmơi mă bruă laih, đe sar tui gơmơi hmâo. Kơ arăng pơnam anai adih, abih bang mă bruă Ih dŏ hrŏm hơbĭt, Ih pô wai lăng, tăp năng sĭ mơyang pơkrŏp čan, tăp năng lu ană anai, dŏ lăng čar gơ̆p. Ih kiăng kơ abih bang ƀing gơmơi thâo hơdơr Ih sa sen, ơ Khua Yang. Mông anai tui hăng krah sang Adai hmâo pơlĕ laih, krah mơnam tui hmâo tăp năng yơr Ih črăn 50. Ih tuh bơni anăn lĕ grê pă, Ih thâo laih, Ih ƀuh laih pran jua gơ̆ khăp Ih dŏ pă, Ih tuh bơni kơ ñu. Ih djru mơ̆n kơ abih bang sang Adai gơmơi pơyơr tui kơ ñu hmâo. Amăng lŏn tơnah anai kiăng kơ abih bang bruă ngă kiăng hơdơr thâo hluh, thâo krăn Ih, pơjing, thâo krăn Ih pô brơi kơ ñu, ơ Khua Yang ah. Mông anai djru kiăng pơnam anai mơ̆n, tơ̆ng krah sang Adai plei Breng gơmơi kiăng gơmơi yua djơ̆ đih kiăng. Kiăng pơnam anai mơ̆n, kiăng kơ ba glaĭ tơ krah sang Adai gơmơi thâo đĭ tui, kơjăp tui tơlơi hơdip gah tơlơi mơyang Ih. Kiăng kơ sang Adai Ih thâo kơjăp lu hloh dơ̆ng, čơdơ̆ng mơ̆ng anai tơl rai dơ̆ng, ơ Khua Yang. Anai kâo pơčeh abih pran jua, kâo iâu laĭ hăng anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Amen. Ƀing ta pioh mông, ƀing tha hrăl pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng tơlơi adoh mrô 362, akŏ ñu: Dŏ kơjăp amăng tơlơi Ơi Adai ƀuăn. Ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt hăng tơpul adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mông anai ƀing ta nao kơ hơdră prăp pre, ƀing ta kiăng kơ hmư̆ boh hiăp Ơi Adai. Rĭm čô ƀing ta prăp pre pran jua, prăp pre kiăng kơ tŭ jum boh hiăp Ơi Adai, kiăng kơ ƀing ta dưi mă tŭ hơget tơlơi Ơi Adai ñu pơtô pơhrăm ƀing ta ƀơi mơguah anai. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ƀing ta tơgŭ dơ̆ng, ƀing ta jum boh hiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai wai lăng sang Ơi Adai plơi Breng ƀing ta pha boh hiăp Ơi Adai. Ta dŏng hmư̆ kơ đŏk boh hiăp Ơi Adai amăng hră Mathiơ črăn 4, lan 14 truh 22. Tơdang Yêsu rơbat tuai hăng ia rơsĭ Galilê, Ñu ƀuh dua čô adơi ayŏng, Simôn hmâo anăn dơ̆ng Pêtrôs, hăng adơi ñu Andrê, gơñu dŏ trah jal prŏng amăng ia rơsĭ, yua kơ gơñu jing mơnuih mă bruă trah jal. Yêsu laĭ kơ gơñu: Đuaĭ tui hăng Kâo, laih anŭn Kâo či brơi ƀing gih jing mơnuih trah mơnuih. Gơñu lui hĭ jal mơtam, laih anŭn đuaĭ tui hăng Yêsu. Ñu nao ƀiă mơ̆ng anŭn, Ñu ƀuh dua čô adơi ayŏng pơkŏn, Yakơ hăng adơi ñu Yôhan, ƀing ană Sêbêđê, gơñu dŏ amăng sa boh sŏng hăng ama gơñu Sêbêđê, gơñu sir glaĭ tơ̆, jal tơ̆. Yêsu iâu gơñu, laih anŭn gơñu lui sŏng hăng ama ñu, laih anŭn đuaĭ tui hăng Yêsu. Anai jing boh hiăp Ơi Adai brơi ƀing ta hmâo hmư̆ laih. Kơ đŏk ƀing ta dơ̆ng amăng hră Yôhan črăn 1, lan 35. Yôhan črăn 1, lan 35 truh pơ 42. Gao kơ hrơi anŭn Yêsu dŏ glaĭ pơ anŭn hrŏm hăng ƀing dua čô ding kơna Ñu. Tơdang Yêsu rơbat nao, Yôhan dŏ lăng hăng laĭ: Lăng, dih jing Ană Triu Ơi Adai. Dua čô ding kơna hmư̆ hiăp anŭn, gơñu đuaĭ tui hăng Yêsu. Ñu wir glaĭ ƀuh dua čô mơnuih đuaĭ tui Ñu, Ñu laĭ kơ gơñu: Hơget ƀing gih nao sem? Gơñu laĭ glaĭ: Rabi, pơblang tơlơi Hêbrơ jing Ơ Nai, pơpă Ih dŏ lĕ? Yêsu laĭ kơ gơñu: Rai lăng bĕ. Tui anŭn dua gơñu nao ƀuh anŏ Yêsu dŏ. Gơñu dŏ glaĭ hrŏm hăng Yêsu ƀơi hrơi anŭn, yua kơ hlăk anŭn yang hrơi jĕ 4 mông klăm laih. Sa čô amăng dua čô gơñu jing pô hmâo hmư̆ hiăp Yôhan laĭ anŭn hăng đuaĭ tui Yêsu. Anăn gơ̆ Andrê adơi Simôn. Hlâo kơ abih bang Andrê đuaĭ nao sem ayŏng ñu Simôn hăng laĭ kơ gơ̆: Gơmơi hmâo ƀuh laih Yang Mêsi, Yang Pơpha Krist. Ñu ba Simôn nao pơ Yêsu. Yêsu lăng pơ Simôn hăng laĭ: Ih jing Simôn ană Yôhan, arăng či iâu ih Sêphas, ăt jing Pêtrôs, kiăng pia boh pơtâo. Gao kơ hrơi anŭn Yêsu kiăng nao pơ tring Galilê, nao sem Philip, hăng laĭ kơ ñu: Đuaĭ tui hăng kâo, Philip, jing ƀing mơnuih plơi Betsaiđa, hrŏm hơbĭt hăng plơi Andrê hăng Pêtrôs. Philip nao bưp Nathanael hăng laĭ kơ ñu: Gơmơi hmâo ƀuh laih pô Môis hmâo čih amăng hră tơlơi juăt, laih anŭn lu ƀing pô laĭ hlâo hmâo laĭ djơ̆ laih. Anŭn jing Yêsu plơi Nasaret, ană Yôsep. Nathanael dưi mơ̆ hmâo tơlơi hiam tơbiă rai mơ̆ng Nasaret? Philip laĭ glaĭ: Rai lăng bĕ. Ƀing ta kơ laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama ană mơhiam, ƀơi hrơi mơguah anai gơmơi bơni Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hmâo đŏk laih hră pơhiăp Ih. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih pô pơtô blang phrăm brơi kơ rĭm čô gơmơi amăng jơlan anai. Rơkâo Ih dŏ hơbĭt gơmơi tuh mơhiam, gơmơi bơni Ih Khua Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơber. Blung hlâo pơpŭ hăng kơkuh kơ Yang Ơi Adai prŏng prin biă mă. Hmâo dŏ hrŏm hăng rĭm čô ƀing đaŏ hmâo tơlơi pơgop hơbĭt. Pơpă hmâo dua čô pơgop hơbĭt, rơkâo hơget ñu či pha brơi. Pơpă hmâo dua klâo čô pơgop hrŏm hơbĭt, Yêsu laĭ ñu či dŏ pơ anŭn. Ƀơi hrơi mông anai, Ơi Adai Ama ană mơhiam, klâo yang dŏ hrŏm hơbĭt, abih bang ƀing đaŏ hmâo jơnum hrŏm hơbĭt. Kơkuh kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai hmâo pioh hrơi mông, lui hĭ bruă pơ̆k sang đang hma, ƀing ta rai pơ sang jơnum, kiăng adoh bơni, kơkuh pơpŭ, hơơč bơni kơ Ơi Adai hmâo khăp ƀing ta. Ƀing ta hơ̆k mơak biă mă, ƀing ta hmâo tơlơi pŭn mơyŭn biă mă, ƀing ta dưi hơdip truh pơ anai. Yua ta găn laih amăng thŭn 22. Tơlơi mơak ta hmâo mơ̆n, tơlơi rơngot ta hmâo mơ̆n, tơlơi hning, tơlơi čŏk hia, tơlơi ruă duăm, tơlơi djai brŭ, tơlơi tơnap tap, tơlơi kơƀah ƀap, tơlơi gleh glăn, tơlơi jăn prŏng, tơlơi brŭ kơthel, tơlơi ƀiă ƀiong, tơlơi măt man corona covid, hăng lŏm ta yang sat ñu ngă ƀing ta. Samơ̆ Ơi Adai dŏ ƀơi kiăng ƀing ta, Ơi Adai wai lăng ƀing ta. Bơni kơ Ơi Adai lu biă mă. Tơdah ƀu hmâo Ơi Adai ôh, ƀing ta ƀu dưi hơdip truh pơ anai ôh. Yua tơlơi pap Ơi Adai. Hrơi anai jing djơ̆ hrơi lơ 22 blan Prăng blan Mi, samơ̆ lơ 1 blan 1, thŭn 1, lơ hrơi blan thŭn 23 kơ ƀing Yuan, kơ ƀing Khač. Ƀơi hrơi mông anai mơ̆n ta kiăng hrăm. Thŭn 22 ta rơbat laih hrŏm Yêsu. Thŭn 23 anai dơ̆ng ƀing ta kiăng rơbat hrŏm hăng Yêsu dơ̆ng mơ̆n. Mơnăp anai hiư̆m pă tơlơi truh. Hiam sat ta ƀu thâo tah. Kơnơ̆ng kơ Yêsu nao hlâo ƀing ta đuaĭ tui mơ̆ng rŏng. Yun hiam biă mă. Ƀing čơđai ñu rơbat khŏm amĭ ama nao hlâo, ană tui mơ̆ng rŏng. Triu. Pô wai nao hlâo, triu tui mơ̆ng rŏng. Ƀing ƀu thâo jơlan, đuaĭ tui ƀing thâo jơlan. Ƀing ta či rơbat nao amăng thŭn phrâo anai. Akŏ tơlơi hrăm ƀing ta đuaĭ tui Yêsu. Ƀôdah đuaĭ tui Yêsu. Nao hrŏm Yêsu. Rơbat hrŏm Yêsu. Amăng lŏn tơnah anai hmâo lu jơlan. Samơ̆ ta kơnơ̆ng kơ hmâo sa rŏh jơlan đôč. Hrơi Tết anai, hrơi Tết kơ abih bang mơnuih. Hlơi đaŏ yang sat, ñu kơkuh yang sat. Hlơi đaŏ ñu Jrai, ñu kơkuh ñu Jrai. Hlơi đaŏ Yêsu, ñu kơkuh Yêsu. Thŭn phrâo, arăng sem glaĭ amăng thŭn rơgao laih. Hiam, mơak, ta rơgao laih. Hơ̆k mơak, nao thŭn phrâo, tơ̆ng rơbat lăn phrâo. Samơ̆ amăng thŭn phrâo ƀing ta răng mĕ bĕ amăng hrơi Tết anai. Hrơi Tết lĕ ƀing Việt Nam, Yuan Khet lĕ jing hrơi thŭn kơ ƀing yang sat. Ñu tơgŭ đĭ, abih bang mơnuih tuh yuh nao jên kăk prăk mah, nao glŏm nao ƀơi rup trah. Kiăng kơ mă tŭ mơ̆ng tơlơi mơyun hiam ñu tơgrai. Samơ̆ ƀing ta hiư̆m pă, ta rơbat tui hlơi? Ta rơbat tui Yêsu, ƀôdah rơbat tui yang sat? Ƀing ta ruah tui yơh. Hmâo đa mơguah anai ta jơnum, kơkuh pơpŭ Ơi Adai, tơbiă mơ̆ng sang jơnum anai, ta nao yơh pơ čơ, kiăng kơ thŭng Tết. Anŭn ta rơbat dua rŏh jơlan. Amăng hrơi Tết anai ñu hmâo tơlơi plư, yang sat ƀơi đong. Đưm dih, wăn ƀai, ƀâo kua, tài xỉu, glŏm bip, glŏm kông, kiăng kơ hmâo jên, anŭn tơlơi hlĕn mơneč kơ mơneč yang sat. Ta rai jơnum mă ta prăk tơ̆i. Ta rai jơnum ta pơyơr prăk sô. Samơ̆ ta nao thŭng Tết mă prăk phrâo, ta blơi dram gơnam. Hơčŏk ia mih, hlâo dih, 20.000, hrơi Tết anŭn 15.000. Anŭn yơh jing arăng dưm rĕ, arăng dưm đong. Sa hlơi pô ñu pơdrŏng, hlơi hmâo prăk rơbeh lu, nao bĕ, nộp brơi kơ prăk kơ hrơi yang sat. Ƀing ta kơnơ̆ng kơ dua rŏh jơlan đôč. Ƀu hmâo jơlan pơkŏn ôh. Sa, jơlan Yêsu, dua jơlan sat. Jơlan hiam, jơlan sat. Jơlan tui pô Yêsu kiăng, jơlan tui pô ta kiăng. Kơnơ̆ng ta hmâo dua anih đôč. Plei hiam war apui. Pô ta ruah tŭ. Ƀing ta hmâo gơyut gơyâo hăng Yuan djơ̆ bĕ. Hmâo ta Yuan jĕk djơ̆ bĕ. Ta ngă kiăng mah Yuan djơ̆ bĕ. Hrơi anai ñu ngă yang, klăm brơi ñu prăng atâo. Hrơi anai ñu pioh ƀañ Tết, anai pioh ƀañ. Ƀing ta nao, ta ƀơ̆ng hơget. Ta mơguah anai rai jơnum, klăm kơnh nao, ƀơ̆ng ƀañ Tết. Anih anŭn kơkuh rup yang djơ̆ bĕ. Ta ruah tŭ bĕ. Yang Yêsu khăp ƀing ta. Yang Yêsu pap ƀing ta. Yang Yêsu iâu ƀing ta kiăng đuaĭ tui Ñu, rơbat hrŏm Ñu, nao hrŏm Ñu. Anŭn yơh akŏ tơlơi hrăm anai đuaĭ tui Yang Yêsu. Yang Yêsu jak iâu abih bang ƀing mơnuih ka đaŏ, đaŏ ka djơ̆, đaŏ ƀu gih, đaŏ tui hla, đaŏ tui lŏn tơnah, akŏ pơjing. Yêsu iâu. Amăng hră Yôhan črăn 1 lăng 35 truh 42, kâo đŏk plơi 47. Hmâo sa hrơi anŭn, Yôhan jing pô Ơi Adai brơi pô laĭ hlâo hơnăl tuč. Laĭ mă pô laĭ hlâo čơdơ̆ng mơ̆ng Samuel truh pơ Êsêkiel, truh pơ Malaki, tuč mơnuč ñu jing Yôhan pô laĭ hlâo nao tuč. Amăng 700 thŭn, ƀu hmâo pô laĭ hlâo, ƀing Israel dŏ hơdip, hrup hăng ta dŏ hơdip anai, ƀu hmâo pô ba jơlan ñu. Samơ̆ Ơi Adai dơ̆ng ruah iâu kơ Yôhan jing pô laĭ hlâo nao tuč. Giŏng anŭn kah hmâo Yêsu, pô ñu pô rai. Hlâo kơ Yêsu trŭn rai, Ơi Adai yua ƀing mơnuih pơkŏn. Samuel, Êsêkiel, Daniel, laih anŭn Êsai, Yêrêmi, Sĕp Sŏp. Tơdơi Ơi Adai khŭt ƀu hmâo dơ̆ng tah. 700 thŭn, Ơi Adai ruah sa čô pô Yôhan. Dŏ ƀơi glai klô. Ƀơ̆ng kơtŏp ia hni đôč, ƀu hmâo sa wơ̆t ñu ƀơ̆ng. Sum ao ƀu hmâo sum ao yôm ôh. Ao blâo pâo. Ao seh samông. Dŏ amăng glai klô 40 thŭn. Giŏng anŭn laih ñu nao pơtô tơlơi pơhiam, čơdơ̆ng mơ̆ng pơtao truh pơ ană plơi pla hmâo abih tơlơi soh. Tŭ baptem Yôhan lĕ hmâo tơlơi soh. Hmâo lu mơnuih nao tŭ baptem. Yêsu jing ană yang, ơi anai, ăt nao tŭ baptem mơ̆n. Giŏng Yêsu tŭ baptem, Yôhan laĭ kơ dua čô ding kơna ñu, Andrê, Yôhan: Dih dih, ană triu Ơi Adai. Laih anŭn Yôhan hăng Andrê đuaĭ tui Yêsu. Yêsu tơña: Pă gih nao? Gơmơi lăng anih ih dŏ, rai lăng bĕ. Ƀing ih dŏ hơbĭt. Yêsu pơtô blang kơ ñu, ñu thâo klă Yêsu jing Yang Mêsi. Biă kơ 700 thŭn ƀing ñu dŏ kuan dŏ krăp Yang Mêsi. Samơ̆ anai ñu ƀuh laih. Yôhan thâo klă, laih anŭn Andrê thâo klă biă mă. Dih mơ̆n sa mlam. Dơ̆ng mơguah anŭn, Andrê nao laĭ kơ ayŏng ñu Simôn: Ơ Simôn, gơmơi ƀuh laih Yang Mêsi jing Yang Krist. Pô laĭ hlâo čih laih mơ̆ng đưm dih. Êsai čih laih, ră anai ƀuh laih. Yua ñu mơ̆n ñu thâo klă Yêsu jing Yang Mêsi. Ñu jak Pêtrôs, Pêtrôs nao tŭ mă tơlơi đaŏ mơ̆ng Yêsu. Yôhan glaĭ iâu Yakơ ayŏng ñu: Ơ ayŏng, kâo ƀuh laih Yang Mêsi. Hră Ơi Adai čih laih, anai sĭt laih. Čĕ Yakơ nao ƀuh bưp Yêsu, tŭ mă tơlơi đaŏ. Ƀing gơñu nao bưp Daniel, Nathaniel, Nathaniel mă tơlơi đaŏ, laih lu pơkŏn mă tơlơi đaŏ. Anai jing Yêsu hmâo pơklaih blung hlâo ƀing đaŏ kơ Yêsu blung hlâo. Ƀing dŏ čang rơmang sui thŭn laih, kiăng bưp Yêsu, bưp Yang Mêsi, kah bưp anai ñu bưp ñu mơak biă mă. Ƀing hlơi ƀu thâo krăn Yêsu, mă tơlơi klaih. Mă tơlơi klaih. Laih anŭn ƀing ñu mă tŭ tơlơi klaih. Mă tơlơi hơdip hlŏng lar. Ñu ƀu tơpă ôh. Khŏm glaĭ iâu ayŏng ñu. Kiăng kơ thâo krăn Yang Mêsi. Yêsu pơtô amăng hră Yôhan črăn 3 lăm 16. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ abih bang mơnuih mơnam. Tơl Ñu brơi Ană Ñu kơnơ̆ng sa čô. Anŭn yơh hlơi pô đaŏ Ană anŭn ƀu răm rai ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip anăn lar. Yêsu pơtô kiăng laĭ: Ơi Adai pơkiaŏ rai kâo pơ lŏn tơnah anai. Ơi Adai khăp kơ abih bang mơnuih mơnam, Ơi Adai pơkiaŏ rai kâo pơ lŏn tơnah anai. Kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ kâo, ñu či hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Yôhan črăn 3 lăm 36 ñu laĭ dơ̆ng. Kâo đŏk mơ̆n ta Yôhan črăn 3 lăm 36. Hlơi pô đaŏ kơ Ană Ơi Adai hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Ană Ơi Adai, Ñu ƀu dưi ƀuh ôh tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai tơhil kơ ñu. Yêsu ñu laĭ: Hlơi pô đaŏ kơ Kâo, Ană Ơi Adai anai, hmâo ñu hmâo tơlơi hơdip nanao. Hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ Kâo, jing Ană Ơi Adai, ñu ƀu ƀuh ôh tơlơi hơdip, samơ̆ Ơi Adai dŏ hil kơ ñu nanao. Yêsu pơtô blang. Tơlơi pơtô blang anŭn čơmlưng đưm đă dêh truh ră anai kơ ƀing ta mơ̆n. Mathiơ črăn 11 lăn 28 truh pơ 29. Ơ mơnuih rơgah hăng gui trŏ, rai pơ Kâo bĕ, Kâo či brơi ƀing gih pơdơi. Yua ƀing Israel ñu đaŏ mơ̆ng Abraham, Isak, Yakôb, ñu aka thâo krăn Yêsu ôh. Ñu ngă tui pluh tơlơi juăt ƀu anăm ngă tui ôh. Laih anŭn ñu ngă abih pran jua ƀing Pharisi, Sadusi, lu ƀing mơnuih pơkŏn ngă tui amăng pluh tơlơi juăt, pơčeh mơ̆n tơlơi juăt ñu dơ̆ng. Kiăng kơ hiam hloh dơ̆ng. Tŭt nŭt ƀu anăm ngă tui ôh. Yêsu laĭ: Ơ mơnuih rơgah hăng gui trŏ, rai pơ Kâo brơi pơdơi. Hlơi ƀu kơnang ôh kơ Yêsu mă ngă tui pluh juăt ƀu anăm ngă tui ôh. Samơ̆ hlơi pô đaŏ kơ Yêsu, Yêsu dŏ ƀơi ñu, Yang Yêsu dŏ ƀơi ñu, ñu dưi ngă tui pluh tơlơi juăt anŭn jing amuñ đôč. Ƀing ta thâo tơlơi hiam, ta anăm ngă tui ôh. Ta thâo tơlơi sat, ta anăm weh tui ôh. Yua kơ sa đeh du ƀing ta. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Yêsu, tơlơi mơyang Yang Hiam dŏ ƀơi ñu, ñu anŭn dưi ngă ƀuh tơlơi hiam. Ih ngă tui tơlơi hiam, ih ƀuh tơlơi sat, ih bĕ đuaĭ tơlơi sat. Hlơi ƀu thâo pai răm, samơ̆ kiăng lui pai ƀu anăm. Hlơi ƀu thâo hŏt ba ung thư, samơ̆ klah hŏt ƀu thâo. Hlơi ƀu thâo tơlơi klĕ, jing ba tơlơi sat. Hlơi ƀu thâo tơlơi hưp ham, ba tơlơi mrai, samơ̆ ƀu anăm lui ôh. Thâo tơlơi sat, ƀu dưi hơngah. Thâo tơlơi hiam, ƀu anăm ngă tui. Yêsu laĭ: Ơ mơnuih rơgah hăng gui trŏ, rai pơ Kâo brơi pơdơi. Tơdah ta mŭt amăng Krist, hrih phrâo, abih bang sô rơngiă, abih bang phrâo sel đôč. Ră anai kơnuk kơna chính phủ Việt Nam, mơ̆ng chủ tịch nước truh pơ ană plơi pla, bơni kơ ƀing đaŏ Tin Lành. Ƀing ta dưi pơplih ană mơnuih. Kơnuk kơna pơtô lăng laih. Luật pháp krư̆ amăng sang mơnă kơ ƀing soh sat. Samơ̆ anăm tah. Lu dŏ sang mơnă, či lu, či lu tui dơ̆ng. Ră anai, sang mơnă ră anai, arăng brơi ƀing đaŏ Tin Lành dưi mŭt nao pơtô pơ sang mơnă. Kiăng kơnuk kơna pơtô ngă tah. Biă mă ñu ƀing cai nghiện xì ke ma túy, dơ̆ng miền Bắc truh pơ miền Nam ƀĕ 20. Kâo yap hlâo ƀĕ 20 trại. Anih tơlơi kiăng pơklaih mơ̆ng xì ke ma túy. Kơnuk kơna ngă năng anai ngă năng adih, ia jrao gang sĕp sĕp jăm ta ƀu dưi pơklaih ôh. Klaih laih kơ glaĭ ngă dơ̆ng. Samơ̆ ƀing đaŏ kơ Ơi Adai kơnơ̆ng kơ iâu laĭ hăng đŏk hră pơhiăp đôč. Dưi pơplih. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai dưi pơplih phrâo. Yêsu laĭ: Ơ mơnuih rơgah hăng gui trŏ, rai pơ Kâo pơdơi. Yêsu iâu abih bang ƀing mơnuih kah đaŏ. Iâu ƀing đaŏ ƀing gih, ƀing đaŏ tui hla, ƀing đaŏ tui lŏn tơnah akŏ pơjing. Tơlơi đaŏ ih anŭn ƀu pơklaih ôh. Kơnơ̆ng Yêsu yơh dưi pơklaih. Ƀing Jrai ƀing ta mơta, tơlơi rơgah hăng gui trŏ. Prăng rai, Jrai nŏng Jrai. Mi truh, Jrai nŏng Jrai. Cách mạng rai năm 75. Tăng tĭt ngă, ƀu brơi ngă yang, ƀu brơi prăng tao, ƀu thi tha. Ƀu brơi nao pơjâo, ƀu brơi nao iâu anăn. Thua rồi. Bó tay, ƀu thâo ngă tah. Tŭ brơi glaĭ ngă yang prăng tao dơ̆ng. Plei Brŏng, phrâo anai. Arăng deng, arăng ƀăng kơ sa čô pô anai ƀing mơ̆n rao sa. Yang sat ngă kơnơ̆ng ƀơ̆ng ƀuh mơ̆n mơh. Ƀuh pô anŭn rai ƀơ̆ng ñu ƀơ̆ng lê ñu ƀu kĕ ƀu brai anai, ơ ama, ơ ama anai pô anai, ơi anai anai, ơi anai anai. Thâo krăn ơi anai mơ̆n mơ̆n mơ̆n. Lĕ pô anai ñu kĕ nao ƀơ̆ng kâo anai. Arăng lĕ mơ̆ng kơnuk kơna, kơnuk kơna ƀing gơ̆. Truh sa hrơi anŭn hmâo sa čô anai, pô anŭn djai wah amai djai, kĕ ƀơ̆ng adơi ñu dơ̆ng. Iâu kơnuk kơna ƀing công an nao. Čim đôč, dŏ phun kyâo anŭn. Čim klŏ anŭn. Pô ama ñu djă đao, djă thŏng, ñu koh ƀơi tơ̆, hơwơ̆t ñu prah čăng ñu, tŭl bul ƀu đih. Klâo pă čô đĭ phun kyâo, kiăng koh lĕ čim anŭn, hơwơ̆t ñu prah čăng ñu, tŭl bul ƀu đih. Công an huĭ bral lah. Ƀu khĭn lah. Mă pô djă gang deng kơtang al anŭn. Ba nao pơ Đăk Đoa dih hơdip hơjăn ƀăm dih. Wah, kơnuk kơna djă phao tuang ƀu dưi blah tơlơi yang sat. Bơni kơ Ơi Adai, ƀing đaŏ Tin Lành. Yang sat ƀu dưi ngă ôh. Hlơi ƀing đaŏ tui amĭ, tui ama, tui hluai, tui ayŏng, tui amai, tui amai, lăng hŏ arăng deng dŏ djơ̆, arăng ƀăng dŏ hmâo. Kơnơ̆ng ƀing đaŏ Ơi Adai sĭt jơ̆t. Yêsu laĭ ơ mơnuih rơgah mơ̆ng gơ̆ trŏ, ƀing ta djă yang prŏng pơtao. Mơ̆ng amĭ ama ơi yă đưm dih. Pơtih tha, ngă yang, hơboh bong, dơr 10 čô. Kơnh pơtih tha, hơboh bong anŭn, pơtih hrŏm hơbĭt, 10 drơi rơmô, 20 rơmô. Akŏ mơnuih mơ̆ng anŭn năm čô, khŏm năm drơi rơmô. Akŏ mơnuih mơ̆ng anŭn 10 čô, khŏm 10 drơi rơmô. Ih ƀing ngă, ih hrê, ih đom. Tơnap laih tơnap dơ̆ng. Anai yơh jing gui kơtrâo. Ƀing gre ƀai tơdơ̆ng, tơ sang anŏ ruă, ih khŏm nao pơjâo, ih khŏm iâu mơnăn. Jâo lĕ, djơ̆ bui, djơ̆ bê, djơ̆ bao, mơ̆ ih khŏm ngă, tơ ih ƀu ngă ôh. Tơlơi ruă anŭn ñu djai. Arăng lĕ ană arăng, rơkơi arăng, bơnai arăng, amĭ ama phung wang arăng, čơđŏ ta. Ta yua bơnai pơjâo, ta bơnai ngă yang. Anŭn jing kơdrah kơtrŏ, rơgah kơtrŏ ƀing ta laih. Samơ̆ hlơi pô đaŏ Yêsu, Yêsu pơrơngai ñu laih. Hơi kŏm yom tah. Plơi Pơtel, đaŏ blung hlâo dih, anăn plơi Pơtel. Mơ̆ng plơi Ur, đaŏ Yêsu, ană plơi pla puh đuaĭ tơbiă ƀơi rơngiao. Yua ƀing ngă yang, yua ƀing ngă pơjâo. Yua ngă anai, samơ̆ bơni kơ Ơi Adai. Ƀing ñu ƀu hmâo ngă yang, ƀu hmâo prăng pơtao, samơ̆ tơlơi hơdip suaih pral hrup hăng kăm mơ̆n. Anŭn tŭt abih bang plơi pơtao, pơtao čŏ, pơtao Ur, pơtao Klah, mŭt nao đaŏ jing hĭ plơi Pơtel ră anai. Mă anŭn ảnh hưởng abih bang amăng tring huyện Čư̆ Pưh anai. Ƀuh, hlơi pô đaŏ Yêsu, yang atâo ƀu ngă, yang deng ƀăng ƀu ngă, rơhung ƀu ƀơ̆ng, laih anŭn abih bang ngă yang prăng pơtao ƀu hmâo tah. Djai ƀu phara, dơr phara, ƀu thi tha. Atâo ƀu tơgŭ glaĭ ngă pô hơdip hơdip lah. Jrai pơmơi dih, sang anŏ hlơi hmâo tơlơi djai. Hmâo săp apui, ană plơi pla dŏ amăng sang lăng trŭn. Ƀuh săp apui lĕ ñu trŭn nao, nao jŏk. Sang anŏ ƀu hmâo săp apui, sang anŏ anŭn ai pơkơnung djuai ih. Bơni kơ Ơi Adai amăng plơi Pơtel, 10 boh sang, 20 sang đôč. Blung hlâo. Đaŏ Ơi Adai. Djai ƀut gum hơbĭt. Lu mơnuih plơi pă mơ̆ng phrâo đaŏ. Ƀu tơguan kơ săp apui dơ̆ng tah. Săp apui lĕ kiăng nao čuh rơmô, ană plơi pla nao jŏk. Ta hmâo čuh rơmô lĕ ană plơi pla ƀu nao, kơnung djuai ih hai kơnung djuai ih. Samơ̆ ƀing đaŏ mŭt amăng Krist rơ̆ phrâo ƀu sua rơgao hĭ abih bang phrâo sel lĕ. Anŭn tŭt ƀing đaŏ ƀu tơguan kơ čuh bui ba mơ̆. Nao čuh. Bơni kơ Ơi Adai lu mơ̆n. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Djai. Jŏk dua hrơi, klâo hrơi. Tơl ia brŭ rô mơ̆ng kah nao mŭk. Tơl brŭ rô mơ̆ng. Tơl ƀu brŭ rô ôh sang anŏ anŭn. Phak ñu tơdah ñu tañ nao mŭk. Tơl brŭ rô, arăng lŏng lăng ñu, ñu ƀâo pô djai anŭn ñu khăp ƀĭ. Jrai sat čăk. Bơni Ơi Adai. Mơ̆ng đaŏ, djai hrơi anai kơ nao mŭk. Ƀu hmâo jŏk nah. Nao jŏk ƀơi hrơi djai. Kiăng djai hmâo jŏk tah. Ô, đaŏ Ơi Adai djhôl jăk. Đaŏ Ơi Adai ñŭk ñăk. Jrai ta khăn hiăp pôm. Pô ñu djai mă adai ñu răm. Pô ñu djai, arăng jŏk koh rơmô koh bao, jing răm tui dơ̆ng. Samơ̆ tring Phú Nhơn treo dih. Djai laih ƀu hmâo dram năm dram rai tui tah. Samơ̆ tơlơi Breng ƀing ta dŏ hrup anim lĕ dŏ hling. Ka plih kơ phrâo đôč ôh. Dŏ gui phrâo đôč. Čang rơmang Ơi Adai pơplih ƀing ta jing mơnuih kơ phrâo. Hmâo tơlơi tŭ yua kơ hlơi pô đaŏ kơ Yêsu, đuaĭ kơ Yêsu. Mrô 1. Philip črăn 3 lăn 8. Kâo hmâo Krist yom hloh abih bang. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu Krist, ñu anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, tơlơi tŭ yua ñu, laih anŭn dưi nao plei hiam. Yôhan črăn 14 lăn 1 lăn 3. Kâo nao pơkra pran jua ƀing gih anăm bơngơ̆t hăng rŭng răng ôh. Đaŏ bĕ kơ kâo, đaŏ kơ Ama kâo mơ̆n. Kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih. Giŏng kâo pơkra laih, kâo yơr tŭ ƀing gih, kiăng ba ƀing gih nao. Kâo dŏ pơpă gih dŏ pơ anŭn. Tơlơi tŭ yua phŭn ñu ƀing ta đaŏ anŭn ta kiăng kơ nao hrŏm Yêsu pơ plei hiam. Ră anai prăp mĕt tơlơi pơblah prŏng pơ čar Nga Sô hăng Ukraine. Anih jưh blah blung hlâo. Abih bang ƀing châu Âu klâo pă pluh boh lŏn čar gum bĭt blah. Liên Xô ră anai, Nga Sô ră anai tơgŭ đĭ ngă phao kơtuang lu hloh dơ̆ng kiăng pơprai kơ ƀơi drơi blah anŭn. Tơdah Nga Sô ƀu anăm ôh ñu či ngă bom nguyên tử, pơdjai hĭ Mi, pơdjai hĭ châu Âu. Mơ̆ng anŭn brơi ta thâo krăn laih. Hrơi Yêsu giăm trŭn rai laih. Hlơi kiăng dŏ lŏn tơnah anai dŏ bĕ. Mơyun hiam yơh hlơi pô ñu đaŏ kơ Yêsu. Yêsu nao pơkra laih sa boh anih giŏng laih. Ƀing čơrơ̆ tŭ ƀing ta, ba ƀing ta nao dŏ hrŏm Yêsu pơ khul hiam dih. Mơyun hiam biă mă. Hlơi đaŏ djai laih, ñu či nao hlâo, hmâo yŭp ki pă kiăng tơnah. Ñu či nao hrŏm Yêsu hlâo. Giŏng ñu nao laih, Yêsu iâu abih bang mơnuih ka djai ôh. Đaŏ kơ Ơi Adai, mơ̆ng anŭn ta nao plei hiam dih. Lŏn tơnah anai či hmâo tơlơi blah wang. 7 thŭn tơnap tap. Ră anai ta mĭn bĕ, Khač anai chuẩn bị blah mơ̆n. Việt Nam anai tŭ ư mŭt gah Khač bĕ. Hlâo ka ƀuh ră anai Việt Nam tŭ ư mŭt gah Khač bĕ. Hlơi ƀing ta dŏ hơdip, ta jing than ƀing Khač. Nao blah Philippin, blah Indonesia, Malaysia. Tơlơi lŏn tơnah anai dơ̆ng hil laih, dơ̆ng blah laih. Triều Tiên tơgŭ đĭ blah weh. Răng mă bĕ ƀing ta. Yêsu laĭ kâo nao pơkra ƀing gih sa boh anih. Hiư̆m mă ƀing ta čang rơmang mơ̆n. Ră amăng lŏn tơnah anai hmâo lu tơlơi đaŏ. Đaŏ Phật, đaŏ Cao Đài, đaŏ Bahai, đaŏ Khŏp, đaŏ kơ Phục Lâm, đaŏ kơ Ơi Adai Amĭ, đaŏ Hồi giáo, đaŏ Hindu, đaŏ Satan, đaŏ yang sat, ƀing Yuan đaŏ Bác Hồ. Ƀing Yuan kơnuk kơna lĕ đàng hoàng, ñu lĕ ƀơi čar Mi, lĕ ƀơi quốc tế tơ ñu. Ih kơ tôn giáo hŏng, arăng tơña tôn giáo sơrơč, ñu čung tơ kơ lĕ. Tin Bác Hồ. Ƀing đảng viên ñu tin Bác Hồ ñu. Mă đaŏ gơgĭt dơ̆ng tah, đaŏ Bác Hồ. Tơlơi ngă tui Bác Hồ. Jrai đaŏ ơi yă. Jrai đaŏ kơ yang čư̆ yang ia sang Yêrusalem. Yang atâo, sĕp sŏp. Rĭm čô ñu lĕ đaŏ ñu lĕ sĭt sel hơ̆t. Samơ̆ Yêsu laĭ: Kâo jing tơlơi sĭt laih anŭn tơlơi hơdip, ƀu hmâo ôh mơnuih dưi rơma tơdah ƀu năm kâo. Kơnơ̆ng Yêsu jing yang sĭt. Yang sĭt kiăng lĕ ba nao pơ plei hiam, yang sĭt kiăng ba tơlơi hơdip hlŏng lar. Pŭn mơyun biă mă yơh. Hlơi pô ñu thâo Yêsu. Hmâo trŭn lăm tơnah lĕ jing sa čô mơnuih. Luă gŭ ñu gưt, luă gŭ ñu pô gưt asăp Ama tơl djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Hlơi thâo krăn Yêsu ñu mơyŭn hiam yơh. Hlơi pô đaŏ Yêsu ñu pŭn mơyŭn hiam biă mă yơh. Pôl ñu laĭ, Philip črăn 3 ñu laĭ: Kâo lăng abih bang mơnơ̆ng lăm tơnah anai jing kar hăng djah. Kâo đŏk ƀing ta. Yang Philip anai ñu čih tôm. Pôl ñu laĭ, ñu jing sa čô pô Pharisi. Hmâo tơlơi dưi biă mă, hrăm hră rơgơi biă mă. Ñu djă khua mơ̆n. Hlơi pô đaŏ Yêsu Krist mă krư̆. Ngă hră pơ plơi Damas dih. Amăng pluh tơlơi juăt ƀing ñu ngă tui hiam biă mă. Ƀu hmâo kru tơlơi ƀuah hăng pluh tơlơi juăt. Ñu hlơi pô đaŏ Yêsu lĕ mă krư̆. Ñu hil biă mă. Ñu đaŏ soh. Ñu ngă hră plơi Damas Syri anai. Kiăng ngă hră nao mă krư̆ ƀing plơi Yêrusalem. Mơ̆ng anŭn Yêsu djai hơdip glaĭ nao plơi hiam laih. Yêsu ñu pơdah brơi hăng tơlơi bơngač. Pơhiăp Yêsu laĭ kơ ñu: Ơ Sôl, ơ Sôl, tơl pul ñu lĕ trŭn. Mơta ñu bum hĕ. Hlơi ih? Kâo yơh Yêsu, pô ih tơjuă. Kâo hmâo tơjuă Yêsu, kâo tơjuă ƀing đaŏ. Ñu laĭ ƀing đaŏ jing ƀing kâo wơ̆t. Anŭn tŭt Pôl ñu thâo krăn tĕ ñu soh. Ñu hluh tơwăl, ñu hluh ƀu djơ̆. Ñu ngă sat ƀing đaŏ. Tơl Yêsu pơdah brơi ñu, ñu krăn. Ñu ngă ƀing đaŏ, ƀu ñu ngă ƀing đaŏ ôh, ngă kơ Yêsu. Ƀing ta rơkơi mơ̆n hlơi pô ngă sat kơ ƀing ta, jing ngă kơ Yêsu. Yêsu gum, Yêsu dŏng ƀing ta. Kơnuk kơna ngă sat ƀing đaŏ ta. Phrâo anai kâo ang tin. Ñu bưp. Ñu laĭ ih djơ̆ ƀing ih ngă pơtem pơ gah čuôn čơsê, kâo laĭ ơ kâo ngă pơtem. Kâo nao bruă pơdih arăng krư̆ kâo 10 hrơi pơ anŭn. Lui lui lui, anăm laĭ tah kru sô. Anăm laĭ tah kru sô, mơi ƀu hluh ƀing gih ôh. Ră anai kơnuk kơna thâo hluh ƀing. Ƀu hluh anŭn ngă sat. Pôl ñu ƀu hluh anŭn ngă sat. Samơ̆ jing ñu hluh lĕ ñu đaŏ kơ Ơi Adai. Mă bruă Ơi Adai, ră ruai anăm Ơi Adai, Ơi Adai. Tar ƀar lŏn tơnah, tơl djai ñu, ñu djai yua kơ bruă lŏn đaŏ. Bơ ƀing ta hiư̆m pă. Ta hluh lĕ kah, thâo laih, ñu laĭ tui anai. Philip črăn 3 lăm 8 ñu tui anai. Ơ abih bang tơlơi mơnơ̆ng pơkŏn jing anet aneo đôč. Tơdah pơkơnar hăng tơlơi yom hloh đơi jing kâo thâo krăn Krist Yêsu Khua Yang kâo. Abih bang pơkŏn jên kăk prăk mah se đĭ sang dŏ đăm ta tơlơi hiam ruă mơnah anai jing anet aneo đôč. Pơhmu hăng thâo krăn Yêsu Krist. Hiư̆m ngă ƀing ta? Ta ƀuh tơlơi đaŏ thâo krăn Yêsu yom bĕ. Ñu laĭ dơ̆ng. Yua kơ Krist yơh kâo rơngiă abih tơlơi mơnơ̆ng. Laih anŭn kâo yap tơlơi mơnơ̆ng kâo rơngiă anŭn jing kar hăng djah. Thâo djah mơ̆n. Rơm răk ră. Tơlơi sŭk rơnŭk anŭn. Abih bang tơlơi ñu thâo, abih tơlơi ñu hmâo, hrup hăng djah. Glŏm lui, kâo dưi hmâo Krist jing yom hloh kơ abih bang. Ơ ƀing đaŏ, ih hmâo Krist yom hloh kơ kah? Ƀôdah ih lăng pai yom hloh kơ Krist? Ih lăng tơnah yom hloh kơ Krist, sang yom hloh kơ Krist, hmua yom hloh kơ Krist, rơkơi yom hloh kơ Krist, bơnai yom hloh kơ Krist hă? Tơnăm ta dua. Brơi ta bơni kơ ñu bĕ. Ta thâo Krist jing yom hloh abih bang yơh. Ta dua, Yang Yêsu iâu ƀing đaŏ kơ ñu laih, kiăng ngă bruă hơget? Mathiơ črăn 4 lăm 19, ƀing ta đŏk hrŏm kâo. Ană thâo hră, ană ƀu thâo hră, kâo đŏk hlâo. Yêsu laĭ kơ ñu: Đuaĭ tui hăng kâo. Laih anŭn kâo či brơi kơ ƀing gih Jing mơnuih trah mơnuih. Mathiơ črăn 4 lăm 19. Bơni abih bang. Yêsu iâu tal dua, jao bruă. Ơ Pêtrôs, ơ Andrê, ơ Yakơ, ơ Yôhan, đuaĭ tơ Kâo bĕ. Kâo či pơjing ƀing gih mơnuih trah mơnuih. Ơi Adai iâu ƀing ta, ơ plơi Brel, ơ plơi 11, 12, ơ plơi klah sa klah dua, ơ plơi Blang sa Blang dua, Blang klâo, plơi Tŏng, plơi Breng sa Breng dua Breng klâo. Đuaĭ tui Kâo bĕ. Kâo či pơjing ƀing gih mơnuih trah mơnuih. Mơnuih nao klaih mơnuih. Yêsu phŭn Ñu trŭn lŏn tơnah anai, ƀu djơ̆ kiăng ngă khua, kiăng ngă pơtao. Ƀing Israel ruah Ñu kiăng ngă pơtao kơ ƀing Israel. Yêsu hơngah đuaĭ dŏp. Ƀu kiăng ngă pơtao. Ƀing Jrai ta lui hĭ đaŏ Yêsu, kiăng ngă khua wai lăng lŏn čar Tây Nguyên ta. Djơ̆ ƀĭ. Lui hĭ Yêsu, đaŏ tui tơlơi đaŏ kiăng ngă khua lŏn tơnah. Yêsu lui hĭ plei hiam, ƀu tŭ ôh jao bruă ngă pơtao kơ ƀing Israel, Ñu nao ră ruai tơlơi pơhiam đôč. Bruă prŏng hloh mơ̆ng lŏn tơnah anai. Ƀu jing mục sư ôh. Yua pô pơtô nao ră ruai tơlơi pơhiam. Mathiơ črăn 28, lăn 18, 20. Abih bang tơlơi dưi amăng adai, amăng lŏn tơnah, hmâo jao brơi laih Kâo, Yêsu laĭ, jao brơi laih Kâo kơ ñu. Nao bĕ, pơjing abih bang mơnuih mơnam, jing pô đaŏ kơ Kâo. Ngă baptem ñu hăng Ama, Ană, Yang Hiam. Pơhrăm ñu gưt abih tơlơi pơtă pơtăn. Yêsu mơ̆ Ơi Adai jao abih tơlơi dưi amăng adai lŏn tơnah kơ ñu. Ñu jao glaĭ dơ̆ng kơ hlơi pô đaŏ kơ ñu, nao ră ruai tơlơi pơhiam, hmâo tơlơi dưi mơyang. Yôhan črăn 1 lăn 12, ƀơi ñu laĭ: Hlơi pô tŭ jum ñu, ñu brơi pô anŭn jing ană Ơi Adai. Ô. Ƀing ta kiăng jing ană hlơi, ană yang sat, ană Ơi Adai. Yêsu hlơi pô tŭ jum Yêsu anŭn, đaŏ Yêsu anŭn, Yêsu brơi pô anŭn jing ană Ơi Adai. Mơyŭn hiam ƀĭ. Ƀing ta jing ană Ơi Adai laih kah? Hlơi pô tŭ jum Yêsu ngă khua tơlơi hơdip ñu, ñu jing ană Ơi Adai laih. Hlơi pô yang sat ngă khua tơlơi hơdip ñu ka jing ană Ơi Adai ôh. Bruă Mơnuă črăn 1 lăn 8 hiam ƀă. Ƀing gih tŭ mă tơlơi dưi mơyang, gih či phaih Kâo mơ̆ng plei Yêrusalem, Yuđa, Samari, tal ƀơi tơnah. Ơi Adai pha tơlơi mơyang ƀing ta, yăm hiam kơ ƀing ta. Ƀing ta ngui ôh, phôl ôh, ngă ang ôh. Ta mă tŭ tơlơi dưi mơyang, brơi ƀing ta ră ruai anăn Yêsu. Mơ̆ng sang anŏ ta, plei Yêrusalem, kơnung djuai ta, Yuđa, plei pla pơkŏn, jing Samari, laih anŭn tal ƀơi lŏn tơnah. Rôm, črăn 10, lăn 16. Mơyŭn hiam yơh, plah tơkai nao ră ruai tơlơi pơhiam. Mơak klă yơh, ơi E blang sô, ơi Long blang sô. Mơak klă yơh, hlơi pô plah tơkai nao ră ruai pơhiam. Samơ̆ blang phrâo anai, mơyŭn hiam yơh, hlơi pô plah tơkai nao ră ruai tơlơi pơhiam. Ih kiăng mă tơlơi mơyŭn hiam mơ̆n, nao ră ruai bĕ. Mrô 2, pri bơni kơ hlơi pô gưt hiăp. Nao ră ruai tơlơi pơhiam. Hră Pơđah črăn 22, lăn 12. Kâo či ră tañ, kâo djă ba gơnam bơni, pha brơi rĭm čô tui bruă ta ngă. Ta kiăng mơ̆n tơlơi bơni mơ̆ng Ơi Adai, pha brơi ƀing ta, ta hăn anăm dih. Pri bơni blung hlâo, yom hloh abih bang, prŏng hloh abih bang. Ta jun anŭn tơm dih. Mơ̆ng sa čô, lĕ glaĭ djơ̆. Pri bơni anŭn, jing tơlơi hơdip hlŏng lar. Pri bơni anŭn, jing nao plei hiam. Pri bơni anŭn, dŏ hrŏm Yêsu. Ñu hmâo bơni laih. Mă lĕ ñu laĭ tơlơi djơ̆. Brơi bơni anŭn ƀing ta đaŏ tong ten. Đaŏ Yêsu ta nao plơi hiam. Brơi bơni anŭn dơ̆ng tui hăng bruă ƀing ta ngă. Ih ngă hiam nao plơi hiam, ih ngă sat nao war apui. Ih ngă hiam, ih hmâo tơlơi pơklaih. Ih ƀu ngă hiam ôh, ih nao anih phat kơđi. Brơi bơni anŭn, Ơi Adai jao bruă klaih bơngăt ƀing ta. Bruă phŭn Yêsu trŭn rai kiăng klaih bơngăt mơnuih. Djơ̆ ngă khua ôh. Bơ ƀing ta. Hrơi Tết anai ta nao pă? Hlơi ñu mơ̆ kiăng nao ră ruai anai yơh găl. Ta lĕ kăn đĭ. Thâo kăn đĭ mơ̆n. Kăn đĭ nao jăn prŏng blung hlâo. Kăn mơ̆ng ia dơnao glăm dih. Ñu đĭ nao pơ dir dơ̆ng. Ia jăn prŏng laih. Ñu nao prah boh ñu. Ñu prah boh ñu, prah pơ dir dih. Ñu đông glaĭ pơ kai dih. Ñu čeh lar kơ pioh thŭn tơdơi dơ̆ng. Jrai lĕ yua kăn đĭ, biă mă ñu kăn prah boh. Ñu prah hlung ñu ƀơi pơtâo, ƀơi čuah, ƀơi anai dih ƀăng ia. Kiăng kơ boh ñu biă đuaĭ mơ̆ng hlung ñu anai. Ta yua kăn đĭ. Hrơi Tết anai lĕ mơnuih đĭ, kăn đĭ. Nao thông pơ nguội suối nguồn, nao thông pơ Čư̆ Hngô, Čư̆ Pê anai, nao thông pơ thành phố Pleiku, pơ Biển Hồ, pơ Đồng Xanh, pơ pă dơ̆ng. Hlơi pô ñu jing mơnuih trah mơnuih, nao trah bĕ ră anai. Ih nao bĕ. Ih nao ră ruai tơlơi pơhiam găl biă mă yơh. Mơ̆ng Kơmblŏng, Apap Čê. Mơ̆ng Kơƀang, mơ̆ng Kŏn Črô, mơ̆ng An Khê. Mơ̆ng Mang Yang, Đăk Đoa, mơ̆ng Čư̆ Prŏng, Prŏng, Đức Cơ, Ia Grai. Abih bang mơnuih, ƀing ƀu đaŏ ôh, ƀing đaŏ du, rai pơƀut abih thành phố anai. Nao bĕ, nao ră tơlơi pơhiam, djơ̆ nao mơñum ƀơ̆ng ôh. Ih mơñum ƀơ̆ng kiăng kơ suaih pral nao ră ruai tơ mơ̆n. Tơdah sa čô, nao pơklaih sa čô, ră ruai sa čô hmư̆. 100 čô, nao ră ruai sa čô, amăng sa čô, jing ta hmâo 1200 čô. Tơdah 1000 čô ƀing gah Ơi Adai ta nao ră ruai kơ amăng sa čô. 1000 čô ră ruai amăng sa čô nao ră sa čô amăng 1000 čô, jing 12000 čô hmư̆ pơhiăp Ơi Adai. Jing čô tơgŭ dơ̆ng pioh mơ̆ng iâu laĭ. Đuaĭ tui Yang Yêsu bĕ. Anăm đuaĭ tui yang sat dơ̆ng tah. Thŭn phrâo anai, dŏ hrŏm Yêsu, rơbat hrŏm Yêsu, nao hrŏm Yêsu, ngă hrŏm Yêsu. Yêsu nao hlâo ƀing ta pơdơi. Ta ƀuăn ƀĭ, thŭn phrâo anai, thŭn 23 anai, ta đuaĭ tui Yêsu, đaŏ kơ Yêsu. Đuaĭ tui Yêsu, nao ră ruai anăn Yêsu. Kâo Ơi Adai truh hiam rĭm čô ƀing ta ƀuăn ƀĭ. Bơnai ta đaŏ laih kă, rơkơi ta đaŏ laih kă, ană bă, ană čô ta đaŏ laih kă, phung wang kơnung djuai amĭ ama ta đaŏ laih kă. Ta laih kă nao ră ruai bĕ. Đah tơlơi hơdip hiam ƀing ta. Kiăng ană thâo krăn Yêsu, rĭm čô ta iâu laĭ. Khua Yang Ơi Adai Ama hiam, bơni Ih. Hmâo pha brơi tơlơi khăp pap. Hmâo djru gum laih gơmơi. tơlơi khăp pap Ih. Pha brơi tơlơi mơyang Ih kơ kâo. Ơ Yêsu hơi, gơmơi mơyŭn hiam biă mă, mă tŭ tơlơi đaŏ. Gơmơi mơyŭn hiam biă mă, mă tŭ tơlơi pơklaih. Gơmơi mơyŭn hiam biă mă, thâo krăn Ih jing Yêsu, trŭn pơ tơnah jing sa čô mơnuih, luă gŭ gưt asăp Ama, tơl djai kơyâo bơrơkal. Jing mơnơ̆ng ngă yang, song mă, pơklaih gơmơi mơ̆ng yang sat, pơklaih mơ̆ng tơlơi soh. Ơ Ama, gơmơi bơni Ih lu biă mă, haleluya. Haleluya. Ih laĭ ơ mơnuih rơgah mơgơi tlao rai pơkâo brơi pơdơi. Ƀing ană Jrai gơmơi Mi rai, kơnơ̆ng Jrai, kơnơ̆ng Jrai. Prăng truh, Jrai kơnơ̆ng Jrai. Cách mạng rai, giải phóng, Jrai kơnơ̆ng Jrai, ngă yang Prăng pơtao. Nao iâu mơnăn, hơdip rah rong ƀơ̆ng mơñum măt pai. Klĕ dŏp pơyŭ pơdơi, sĕp sŏp čŏm ta, ƀu hmâo hlơi pơklaih ôh. Bơni kơ Ih Khua Yang, Ih brơi Yang Hiam trŭn rai, Ih brơi Yêsu trŭn rai, pơklaih ƀing gơmơi mơ̆ng tơngan yang sat. Pơklaih mơ̆ng hlŭn tơlơi soh. Ih laĭ hlơi pô mŭt amăng Krist rưh phrâo abih sô rơgao abih bang phrâo sel. Haleluya. Hling hlang, hling hlang tơlơi mơyang Ih ngă. Ră anai pơ čar Niria, tuh rơbâo rơbăn klăk klai rĭm hrơi rĭm hrơi juh. Ƀing yang sat mŭt tơbiă đuaĭ, ƀing mơnuih ruă duăm dưi klaih, ƀing ung thư dưi rơngai. Tơlơi mơyang Ih dŏ ƀĭt ding kơna Yôsuê, Ih ba kơ plei hiam, ană ñu, bơnai ñu, laih anŭn ƀing phŭ ta ñu, ƀing djru ñu. Hăng tơlơi dưi mơyang Ih, dưi pơrâo, dưi pơklaih abih bang mơnuih. Ƀu hmâo pơkah mơnuih ôh. Haleluya. Yêsu trŭn rai pơklaih ƀing rơngai. Ƀing ană Jrai ƀing gơmơi rơkơi mơ̆n. Mơ̆ng plei Jut, plei Brel, plei Tŏng, plei Klah, plei Blang, plei Breng. Đưm đih ngă yang Prăng pơtao Thi Tha. Iâu mơnăn. Sĕp sŏp djŏp ta. Ƀu hmâo hlơi pơklaih ñu ôh. Sa bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo yua ding kơna Ih. Ƀing đaŏ hlâo, ƀing ơi Sang, ƀing ơi Nger. Laih anŭn ding kơna Ih ơi Ben. Hmâo pơsăn djai yua kơ tơlơi pơhiam Ih. Ih hmâo djru ƀing gơñu, ƀing đaŏ hlâo, ƀing đaŏ soh đăp, ƀing ding kơna Ih, wơ̆t ơi Nglañ, laih anŭn abih bang ƀing ding kơna khua pơtô, pô pơtô. Hmâo phaih tơlơi pơhiam ƀing tha sang yang, ƀing pô pơtô pơyơr ba glaĭ kơ lu mơnuih glaĭ đaŏ Ih. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Kâo rơkâo tơlơi mơyang Ih djru ƀing gơmơi, brơi gơmơi nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih kơ sang anŏ, kơ kơnung djuai, kơ plei pla mơnuih jum dar dơ̆ng. Ơ Ama, tring gơmơi dŏ huyện Ia Grai anai, dŏ pluh boh plei ka hmư̆ pơhiăp Ih. Dŏ pluh boh plei ka pơđaŏ ôh. Hmâo lu boh plei pơkŏn đaŏ ƀiă đôč. Čang rơmang Ih yua tơlơi hơdip ƀing đaŏ Ih. Pơdah brơi bruă hiam. Laih dơ̆ng, kiăng ƀing gơmơi nao ră ruai anăn Ih. Amăng hrơi Tết anai, klâo hrơi Tết. Hrơi anai, hrơi glaĭ adih. Čang rơmang Ih yua pơ hlơi kiăng yua pơtrŭt brơi pran jua ñu. Nao bưp pô pă kiăng ră ruai anăn Ih. Kiăng nao jai jih tơlơi hơdip. Kiăng nao trah akan, kiăng nao dăng ñuăl. Hrơi anai akan đĭ, hrơi anai mơnuih truh. Bŏ bleng ƀơi lŏn tơnah anai. Năng Yang Hiam Ih yua hlơi kiăng yua bĕ. Kiăng nao phai ră anăn Ih. Mơi bơni Ih, kâo tuh lŏn hiam rĭm čô hmâo mă tŭ laih tơlơi pơklaih. Lăng tơlơi đaŏ jing yom hloh, lăng Krist jing yom hloh, pơ̆k sang đah mơ̆, wơ̆t dah ƀun rin hiư̆m tơnap. Ƀu hmâo hlĕng ƀlŏr ƀlŏr ôh, wơ̆t dah arăng đĭ Honda, mơi băt lĕ, samơ̆ đaŏ Ih jing yom hloh, kơ mơi klĕ ƀlŏr. Laih anŭn ba kơ tơlơi răm rai. Ơ Khua Yang Yêsu hơi, mơi mơak mơi mă. Wơ̆t dah gơmơi jing ană plei pla, kuli kula. Samơ̆ Ih pơklaih ƀing gơmơi yom hloh gơmơi ngă cán bộ. Tơdah mơi cán bộ mơi lui tơlơi đaŏ. Ơ Yêsu hơi, kâo tơlơi mơyang Ih pô pơrâo rĭm čô gơmơi bĕ. Ih iâu ƀing gơmơi kiăng đaŏ, mơi đaŏ laih. Ƀing ka đaŏ Ih râo ñu, ƀing đaŏ klah, ƀing du, ƀing lơwir, ƀu mơ̆n ñu măt pai wăn ƀai. Bơni Ih mă râo ñu laih, kiăng mă Ih râo lu hloh dơ̆ng. Ră anai ơ Khua Yang dŏ hmâo mơ̆n, Ih mă ƀing đaŏ laih. Ih iâu ƀing gơmơi, jao bruă ƀing gơmơi kiăng nao pơklaih bơngăt mơnuih. Ih bŏ blai tơlơi mơyang Ih kơ gơmơi bĕ, kiăng gơmơi nao rai nanao. Mơi bơni Ih jao abih hơdră Ih laĭ Khua Yêsu Krist. Amen. Kơ abih bang ta tơbiă jal pơlang. Mông anai jing bruă pioh glaĭ tơlơi pơthâo amăng bruă sang Ơi Adai ƀing ta, rơkâo kơ pô čih hră laĭ pơthâo. Bơni kơ Bơni kơ pô čih hră hmâo pơtă pơtăn laih bruă sang Ơi Adai ƀing ta. Pơtă mơ̆n ñu wơ̆t bĭt lĕ dŏ sa bruă anŭn jing ƀing hlăk ai jơnum hrơi tơla, ngày mùng 2 Tết. Ƀing ta hmâo prăp pre laih amăng tơlơi jơnum anŭn. Mông anai ƀing ta čih hơdră amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ƀing ta ƀơi mơguah anai. Ƀing ta tơgŭ dơ̆ng hrŏm hơbĭt, ƀing ta adoh Haleluya. Giŏng anŭn rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai khua pơtô iâu laĭ tuh tơlơi mơyun hiam. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Ơi Yêsu. Ñu khăp ta biă mă. Amen. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang, pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh bai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lui rơgop yăm hiam, rơkâo Ih dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Čơdơ̆ng mơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Bơni abih bang. Hlăk ai jơnum tơmông.